A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 4, from verse 1 to verse 22. Peter and John did still a talk to di people when di priest dem, di head guard dem fi God house, and di Sadducee dem come up to dem. Dem did well vex, cause di apostle dem did teach di people seh Jesus did dead and come back alive, and dem use dat fi show seh dead people a go come back alive too. Dem grab Peter and John, and cause night did soon come, dem put dem inna jail till di next day. But nuff a di people dem weh did hear di apostle dem message believe it. Di group a man dem weh believe inna Jesus now a did bout 5,000. Di next day, di ruler dem, di elder dem, and di law teacher dem gather up inna Jerusalem. Annas, di leader fi di priest dem, Caiaphas, John, Alexander, and di other man dem from di leader fi di priest family did deh deh too. Dem order Peter and John fi come tan up in front a dem, and dem start question dem. A who gi unu di power and di right fi mek di cripple man get better? Di Holy Spirit tek control a Peter. Den Peter seh to dem, "Unu weh a di ruler dem and di elder dem fi di people, since unu a question wi bout di good weh wi do fi di cripple man and how him get better, listen mi, mi waan all a unu and everybody inna Israel fi know a Jesus Christ weh come from Nazareth mek him better. Jesus weh unu kill pan di cross and weh God mek come back alive. A him mek da cripple man yah tan up strong in front a unu today. Jesus a di rock stone weh unu, di builder, did fling weh, and weh now a di one weh a hold up di building. A only Jesus one can save people, and a fi him name God gi people. Nobody else inna di whole world cyaan save yuh." When dem see how Peter and John tan up strong fi weh dem believe, and when dem learn seh dem did a just ordinary somebody weh never go a no school go learn, dem shock. Den dem see seh di two a dem did know Jesus and did walk wid him fi a good while. And cause di cripple man weh did get better did tan up wid dem, dem couldn't seh nothing. So di leader dem gi order fi di guard dem tek Peter, John, and di man outta di room weh dem did a meet, so dat di leader dem coulda talk wid dem one another. Dem ask, "Weh wi a go do wid dem man yah? Everybody weh live inna Jerusalem see and know seh a one big miracle dem man yah do today. So wi cyaan fool nobody seh it never happen. But wi cyaan mek other people hear bout dem sitten yah. So wi haffi go warn dem man yah, mek dem know seh dem cyaan preach to di people dem and use Jesus name no more." Den dem call in Peter and John and warn dem seh dem nuh fi preach or teach inna Jesus name to di people dem at all, at all. But Peter and John answer dem seh, "Unu judge fi unuself weh unu think it right fi do inna God eye. Fi do weh unu seh or fi do weh God seh? Cause wi cyaan talk bout di sitten dem weh wi did see and hear." Di leader dem threaten Peter and John again. Den Dem let dem go. Dem couldn't mek up dem mind how fi punish Peter and John, cause all a di people dem did a gi God praise fi wah did happen. Dem did a gi praise cause di cripple man weh did get better did over 40 year old. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.